nii. Neljas kaotus vist järjest Balti liigas. Algus sai hästi minema, aga teisel poolajal lagunas mäng täiesti, et mis seal juhtus? No, teisel poolajal järjekordselt kate-katest mänguga meid lõhuti ära. See ei ole esimene kord, et on mitmeid mänge, on, kus me oleme kate-kate sätta jäänud. Esimene poolaeg saime kenasti hakkama, aga seal teisel poolaeg ma ei tea, kas nad hakkasid rohkem kasutama või hakkasid teravamalt mängima selle vastu, aga jäime ette sellega. Vastased olid ka vähe pikemad kui teie, et oli ka sellega probleeme? Ma ei usu, et seal probleeme oli. Pigem just see, et nende pikad saidki nagu tänu sellele pikkan rollile said nagu sinna korvi alla, said enda mugavale kohale, said palli, et sealt oli nende lihtne tegutseda. Aga rünnakul oli raske täna, et Valmakriisa puudumine mõjutas palju vist? Ma kindlasti mõjutas palju. Selles mõttes, et Valmo on tark ja kogenud mängumees, selles mõttes, et mõjutas kindlasti, jah. Okei, okay, kuidas nüüd edasi minna, et teil on vaja nüüd võit kätte saada ja ka võõrsil on siia maani veel võit tulemata? Eks me peame ikka oma asju edasi tegema. Selles mõttes, et ka vist siin poole hooaja pealt midagi uut väga leiutama ei hakka. Lihtsalt teatud detailid vähe täpsemalt ja korrektsemalt välja mängima, et siis oleks okei. Okei, aitäh! Riobet.